Azur ixcawen ad isemsasan aferrux, cegin ad ijjujuyen aḍar-nna yerẓan, waxxa s-ngi ssiba usafar ur as-nɣi, mɣar illa wenna ad asen-ikkaden d isura. Cegga yegguni xaddik, leɛfu ya ufus-nnun, ur illi ca uḍbib al tili cegga Rebbi. Ḥemdulillah, iɣuda useggas illa unẓar. Lxir ikku tamazirt, ass-a kku tanila. Rebbi yettxerri bu lmalayen akessan. Rebbi yettmelli bu tḥerreṭ at uselman. Ljafaf ad idduggis, iferṭ-iyi ɣencaya, iwa Rebbi ur t-id-ittrar ass-nn ikka. Maca meqqar iɣuda lḥal ur aɣ-isefriḥ. Isanni xayen ad t-neqqeḍ kuruna. Isulat umxiba ur ǧiwen imettin. Isulat ug tmazirt smunḍen axerray. Tedda-ten ɣer tfidin s ur aɣ-ɛnin ččaya. Yusa ukrus-nni ganex ssilut a Rebbi. Aseggas-nni ay d-yuga iɣencaya ya bexxan, titi uḥayuḍ axiya ur illi wenna yeṣraḥ, yac ijmeɛ axuxub ixef ar isnex iserwat, tella taɣa n nnigax, titi firen titi, ama taqerrben ad itruwax aciṭ ṣaya, mrac naɛiten d adawten si ččaṭ umecḥaḍ. Ammer tani d lɣrubit inaẓurun ɣmis, d bu izlan nna da yettman lmuɣenni. Idda ittut unna da asen-iqqar ɣer ajemmuɛ. Idda ittut lwazir, tettut ssulṭa. Yac ajemhur amaziɣ cegin la ṭṣaḍ. Illa wenna da cidi-s qṣer ur imensiyaw. Ay uma bab uferradi, ula ma mi t-itqis, annaw awal-nna yettɛic ɣul iqḍeɛ-as, ur da d-ttazen d abu lferḥat n yawica, anna yeswa lfɛadil wacun-nnes ur llin. Idda ixwa ya mazir, stutin aqiḍun, haca anezgum-nn ad ayen qanun-a yeṣḥan. Ah, idda bab ujellabi, ula ma mi t-itnɛat, anna wallun-nna yettɛic ɣul iqḍeɛ-as, ass-a la t-izenzay rxayi unna t-iran, ur illi ca ugdud ur telli da tameɣra. Iqqim aggir uyadir, waxas iɛemmer wul, unna cinan iɣudas n lḥal sḥilellac. La isulat leḥsab n tnaẓurin ad ctix, mani liẓar n nadat n ssana timeḥrec, ma d isimmuter d ubuqs i win ten-iɛeṭṭer, yamaten ay sɣudan lefrawiḥ imeqqur, ama cmiyanin iddis teččid ula teswid, iwa ṣber am twujil talliḥa-nna Rebbi. Ay ixab rriḥ g tizi mci lla yislan, unna igan amaziɣ yisin imass-nnix, kan incaden tizi mci lla ma mi-ḥerran, a winna ɣ-itḥdaǧan ɣer s ussan n terciḥ, amur id-jebla das ɣer xinin axnɛam, uma kunni waxxa das ɣuyuxa laska.